Бо Аянгаты суурда черле ооң мурнунда келбээн, бир дугаар кээп турар болгаш, суурнуң төөгүзүн сонуургап, ам ноянывыстың төөгүзүн база сонуургадывыс ам. Суурнуң төөгүзүн сонуургаары-биле бо суурнуң хоочун чурттакчыларынга база таваржып чоруп тур мен. Доңгак Хүрең Орузооловна, хүндүлүг угбавыска таваржып келдивис, ынчангаш бо суурну черле таныштырып көрүңерем, угбай. Бистиң Аянгаты сууру ам Тываның база бир онзагай төөгүлүг черинде турар суур. Бо суур болза 1932 чылда болза үндезилеттинген суур бооп турар. Кажан чаяа тургустунуп турда, 1939 чылда Биче Аянгатыга, Улуг Аянгатыга, ийи болза чарлып турган. Улуг Аянгаты болза комсомол, Октябрь 30 чылы, бо Улуг Аянгаты болза Комсомол 30 чылы деп ындыг болза бичии чаяаларны болза тургузупкан. Ол 32 чылдан эгелээштиң-не Биче Аянгатыга Өргелиг тей деп черниң баарынга болза эге школаны Монгуш Шыдыраа деп башкы болза ажылдап турган. Ол үеде чүгле эге класстарга болза өөредип турган, үжүк-бижик билбес кижилерни болза чартык класстарга азы белеткел классынга өөредип турган. Ынчангаштың ол кажан Тока дарга 1939 чылда келгештиң, ол Чайлаг школазын кажан Дөргүн деп черже көжүре бээрге, ол дарга болза келгештиң: «Силерниң болза бо турар чериңер тар, шык кыдыы, шык база-дыр. Ынчангаштың келир үеде силерниң сууруңар болза ботта болза болдунмас. Ынчангаштың силер бо суур турар черни хем өрү айтыр болзуңарза эки» деп чугаалаан. Ынчангаштың бөлүк араттар болза Салчак Калбак-Хөрековичиниң машиназынга олуруп алгаштың, Куулар Начын, Монгуш Шыдыраа, Саая Амын-оол суглар болза олуруп алгаштың, бээр өстүп келгештиң, дарга болза бо суурнуң чанынга келгештиң, Сарыг-Бел деп бо бедик дагның баарынга болза өргенни каккаштың: «Силерниң келир үеде чараш сууруңар болза борта тургустунар» дээн. Ынчангаштың 44 чылда болза Чайлаг школазын бо Аянгаты деп черже көжүргештиң, бир кудумчуну, комсомол кудумчузу, амгы үеде болза комсомол кудумчузун, ол үеде болза малчын кудумчузу дээр, кезек беш-алды бажыңнарны болза орта тудупкан турган. Орта бир дугаар бажыңны болза бо суурну углап баштаар кижи Саая Соскур-оол, ам даргазы дээн але, ол кижини болза, Соскур-оол деп кижиниң бажыңын болза туткаштың, олда болза тургузуп эгелээн. Ынчангаштың бистиң суурувус шак ынчаар болза тургустунган. Бистиң суурувустан каранчыг алдар-аттыг кижилер болза үнген. Чүл дээрге бир дугаарында Тываның төөгүзүнде артып калган Монгуш Углур Балчыр деп кижи бир-ле дугаар Тывадан эмнелге эртеминиң доктору деп атты 44 чылда камгалап алгаштың, ол чылдардан эгелээштиң Анголага болза ажылдап чораан бир дугаар тыва эмчи болур. Ол эмчи чоокка чедир чораан, ам харын салгалдары чогум Кызылда уруг-дарыы чурттап турар дээр чораан. Ооң соонда кончуг Буян-Бадыргының кончуг угу Номчууланың кады төрээн Монгуш Бүдүп деп кижиниң ажы-төлү болза хөлчок алдар-аттыг кижилер бооп, бо хүнде ажылдап чоруур. Олар кымнарыл дээрге, Монгуш Сесимаа Бүдүповна, Тыва Республиканың улус өөредилгезиниң алдарлыг башкызы, ооң уруу Анна, Сарыглар Анна Александровна база кончуг медицина эртеминиң доктору деп атты база камгалап алган, халдавырлар аарыглар эмчизиниң улуг эмчизи бооп ажылдап чоруур. Шак бо-ла Монгуштарның үнген дөзүнден үш кижи болза доктор эртемин база камгалап алган бооп турар бо хүннерде. Олар кымнарыл дээрге, ол Сесимаа Бүдүповнаның уруу Анна Сарыглар болза ол медицина эртеминиң доктору, ооң база кады төрээн Дислей Бүдүповна деп уруунуң уруу Надежда Сүрүгнүң уруу болза амгы үеде Японияда база педагогика эртеминиң доктору кылдыр база ажылдап чурттап чоруур. Шак мындыг болза, бир өг-бүледен үш болза алдар-аттыг кижилер болза үнген. Оон ыңай бистиң суурувустуң эң-не онзагай чүвези болза, Барыын-Хемчикке кажан көдээ суурлар туттунуп эгелеп турда, 44 чылда Глазков деп улустар болза Кызыл-Мажалыгдан бээр Аянгатыже тергелиг аът-биле көжүп келгештиң, бо суурга болза бир-ле дугаарында орус өг-бүле бооп тургустунган. Бистиң суурувустан 15 километр ырак черге болза кажан репрессия үезинде 50 чылдарның эгезинде болза хөй хамааты өг-бүлелерни бээр октап, бээр Эзим-Соруг деп черге чорудупкан. Ол черге болза поляктар, алтайлар, украиннер, немецтерден бээр болза бо ол черге болза чурттап турган 170 ол ындыг 50 каш дугаар, 51 чоор бе, 53 бе статьяга болза орган улустар, олар болза кажан Сталин даргавыс шөлүттүрген суур. Ийе, шөлүттүргеннерниң сууру деп чугаалаар. Ол суур бистиң суурувуска кончуг улуг салдарлыг болган. Чүге дээрге олар болза бистиң суурувуска ногаа тарыырын, оон соонда хаван-дагаа азыраарын шуптузун болза өөредип каан. Бир-ле дугаар Акта-Часкы деп черге болза араттарны бөлүп алгаштың кинону болза көргүскен. Кинону көргүзерге ынчан ол дээрге 50 чылдарның эгезинде кинону көргүзерге, улустар болза кинода ол дайынны кино көргештиң, машиналарны көргеш, кижи базып кааптайн дээш, хөөкүй, бөдүүн араттар болза черге чыда дүжүп турганнар. Шак мындыг болза солун төөгүлүг суур дээн. Ооң соонда ооң бертинге Кызыл-Тараачын колхоз тура бээрге, бо Аянгатыга бир-ле дугаар Дилги фермазы деп ферманы болза тургускан. Ооң ол азырадыкчызын, ол дилгилерни азыраар, амгы үе болза фермер кижи дээн але, ооң эргелекчизин болза Саая Орус-оол деп кижини кылып каан. Кажан ол кижи болза 20 дилгини, кара бесестер дээн, садып эккелгештиң, орта 500 дилги кылдыр, 3 чылдың иштинде 500 дилги кылдыр өстүрүп каан. Ийе, орулгазы эвээш дээштиң, 60 чылдарның эгезинде ол дилги фермазын дүжүрүп кааштың, Шекпээрге апарган, ам ол дилги фермазын Кызылче болза көжүрүп чорудупкан. Шак мындыг болза. Моон чоруткан ферма шээл. Моон чоруткан, Аянгатыдан үнген кара бесес деп дилгилерниң ол угу бо дээн, Аянгатыдан үнген. Ийе. Ооң соонда бир сонуургаар чүвевис болза, кажан болза Глазков Борис, Казаков деп шак мындыг болза хамааты кижилер бир-ле дугаарында бистиң Аянгатыга чедип келгештиң, Эзим-Соруг суур болза 53 чылда дүжүп каарга, оон чорткаштың бистиң бо суурувуска, ам бо черниң бойдузунга хөөкүйлер өөренип калгаштың, моон 2-3 километр Картон деп черге болза база бичии сууржугаш турупкан. Ол суурга болза картошканы өстүрүп, хаван-дагаан шуптузун болза черле хамааты кижи аттыг-даа ындыг ол улуг ажылдарны болза кылып, идик даараар кижи болза Картон деп черге турган. Ол кижи болза араттарны болза идик даараарын, картошка тарыыр. Борта болза бир-ле дугаарында хамык араттарны Казаков деп ол хамааты кижи болза бөлүп алгаштың, дуу ол Сарыг-Белдиң орнун дургаар мынчаар буганын каскаштың, шак бо дагның баарынга болза кончуг улуг огородту Тывага, Барыын-Хемчик кожуун бир-ле дугаарында Аянгатының колхозчу херээжен чону, чүгле херээжен чонундан болза тургустунган шак мындыг чер дийин бо. Ол хөлчок-даа ол Тывага эң улуг дүжүттү, тарааны, ногааны, картошканы, бо помидор, огурецти болза, капустаны орта болза тарып тургаштың, бир дугаар кончуг улуг дүжүттү Барыын-Хемчикке Аянгаты деп, Сарыг-Бел деп черден болза үнген. Бо черни шаанда Сарыг-Бел деп адаар турган суурну. Сарыг-Бел деп адаан соонда 44 чылда кажан бо суурну кончуг улуг суур кылдыр адап туруптарга, ам Аянгаты деп болза адап алган. Мындыг чер-дир ийин. Ам ол кончуг ногаа фермазының, ногаа ол бригадазының даргазынга сөөлүнде Глазков, ол Казаков деп хамаатылар чоруй баарга, фабрика ажыттынарга 61 чылда шупту Ак-Довуракта чоруптарга, ооң орнунга Саая Шыдыраа деп кижи болза ол ногаажылар бригадазын өстүрүп турган. Ооң өстүрген ол бригадазы дээри демги-ле ол Монгуш Бүдүп деп кижиниң өөнүң ишти Монгуш Орзаңмаа деп угбавыс болза бо суурга болза ол бригаданы болза бригадалаар, дыка хөй чылдар иштинде ногааны болза бо херээжен чонга болза өөреткен. Ынчангаштың шынап-ла салгал дамчып келген боор. Ол улустуң уруглары Монгуш Үрзет-Баа Бүдү-ооловна, Сес-Маа Бүдү-ооловна деп ол башкыларның бажың-балгадынга, хермиинге баар болзуңарза, ана шуут ногаазы, картошказы, чечектери черле ана саглаңайнып хадып турар дийин. Шак ынчаар болза улуг өгбелери болза өөредип каан. Ийе, шак мындыг. Ол база бистиң суурнуң эң-не онзагай ол ажылдап чораан кижилери база бар. Саая, Социалистиг Күш-ажылдың Маадыры, бир дугаар бо Аянгатыдан үнген Хорбий Санчаевна деп башкы чоокку чылга чедир чорааш чоггап барган. Ол бир дугаар Социалистиг Күш-ажылдың Маадыры деп атты алган башкы ол-дур Аянгатыдан. Бо сөөлүнде Кызыл-Мажалыкка болза ажылдап чорду. Шак мындыг болза алдарлыг кижилер болза ажылдап чораан суур дийин бо. Ийе. Чаа, четтирдивис улуу-биле. Чаа.